Diphu rongsopi Lang-ok ahithi along Sukur Sing Enghi aphan nopak pen katengkheng aputhak ex UPDS Welfare Society atum pen pherangke amei kepha. Pherangke amei along pen kedamtang Therepo niphai 14 arni kangsam porphai 6:30 apor malom Diphu rongsopi ahithi along Lang-ok kejor Nazirul Islam pu abangphu abang Sukur Sing Enghi aphan nopak pen katengkheng aputhak nelitum ex UPDS Welfare Society ahin pen pinrem ponlo. Lapen keche kebe aso atum aphan beha bepar paklem longledet nangji. Keche kebe atum trading license do-an ta ingthanlap nangji pu kehang pado. Ex UPDS Welfare Society ameiphu Langroi Tokbi, dunmeiphu Manuel Tisso, Assistant Finance Ranjit Hanse lapen ex UPDS Welfare Society abidisar Abhijit Hanse atum pherangke amei along pen kepachini ateng ke keche kebe atum a trading license do-an ta ingthanpilap nangji. Lease pen kedo atum aphan ta pedo longledet nangji lapen pi ta pipedet nangji. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen rat aphan kepachini pon aputhak chorolo. Seta alam ningje chot kalidetsi asai ta klemdet nangji. Nazirul Islam pu abangphu aphan lo aron ateng pen sodak ingsai nangji lapen akai si hong nangpechon longledet nangji puta kehang pado. Lasi itum hem abhara lapen lease abangke ilitum kipi abang itum Karbi akhei atum ington nangpo. Jongsi la ingtonte pulote abangke lasonsi vangbom vangbompo. Non ilitum lam sina dak Rongnihang, apu Rongnihang anung along, dak Karbi alongle angse ta kedo ke mi angse lo ladak ke. Hurilar bosti lang tha. Alongle ke Karbi atum tahai amen ke. Haladak ke mi akhei le lang le lang thai ve. Dhorom nola ta ilitum lam sina Karbi alongle tahai mene. Seta amude hadak ke mi akhei angse. Lasi ilitum Karbi atum seta lease kipi abang ington nangpo, hem bhara kipi abangke bang akhei aphan ke ilitum non ephong akesung pen ilitum kamatha chikira nangpo pusi neli Karbi Anglong arat aphan tame chiningrilo. Jongsi ilitum lapuson asai abang ilitum hem bhara pibom, lease pibom lang pulote kevangji lang arni ke la ansose si ilitum ke evi phik bu nangpo. Ako kaningje thu kangtung ke lahenlo. Neli kaningje thu ke akehai ilitum Karbi Anglong Autonomous Council kejapon a CEM Tuliram Ronghang akehai. Alangphan choningri kangtung ke lahenlo. Non ladak ilitum Diphu along, ahithi along abangke la keche aso aphan anke trading license ingthan-et pen Karbi akhei aphan trading license pilap pen nelitum Karbi akhei inglong aso akhei atumsi ladak chojor cholang sitame nelitumsi klem long nangpo pusi neli alangliphan choningri kangtung ke apu henlo. La-anvetlo neli pen ke. News report, Karbi Anglong Live.